Iko nan tagak pandakian nah. Nah. Ah, tagak. Abang gamang mambawa Honda naiak tu. Jalan, Honda. Nyo mandaki yo lo dari bawah tu. Iyo. Raso ka taangkek kapalo Honda tu deh. Pale, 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 pale. Sajam ya, Bang? Hah? Habis sajam, ah. Iyo. Di ma Bukik Ameh tu? Lewat Batukalang. Hah? Lewat Batukalang, lewat Batu Kudo. Lewat Mandek? Iyo. Mandek ma lo? Hah? Lewat Mandek lah. Hah? Ma lo Batukalang ya, Wak? Dekat di Kudo. Nan cocok, cocok. Cocok. Kini ma lah ka gajah jauah. Mandaki lah. Iyo. Kasian tadinyo. Pagi, pagi. Manggateh, leng. Model koncak betul. Hah? Model koncak betul di Bukik Ameh. Iyo. Kalau rancak, yo, matoari tagak. Lah, tanang lah. Ah, aia banyak. Aia banyak, Bang. Tigo karek, oh. Karek. Iyo. Apo namo tu? Jalan. Tak. Sajam. Sajam, sambilan. Sajam 9 menit. Sudah dapat bayar buek konten ya. Kadang awak pai jo Kijang, kadang nyo ndak fokus lo ambiak konten yo, apo kan. Mancari partamo, nan kaduo pulang lah litak leh. Ndak fokus yo kan. Wih, mantap.